Ito nga gayem ken kabsata. Maminsan pa'y iti dayto agundaway. Agyaman kami iti kaddayo kada kami. Agyaman tayo iti Dios. Nga inikkan na tayo iti gundaway nga adalan manen iti eskwela sa batina. Nang nangruna iti panagadal tayo analatag iti libro iti Apokalipsis. No sa di naman itayan nyo, ada kay man iti balasiw taaw, ada kay iti Russia, Canada, dita Montreal, wino Toronto, wino kadagiti kay Lucanwan nga agbibuya dita Mindanao. Nang nangruna, dito'y kay Lucuan, dito'y Norte, itudmi iti kablaw kada kayo. Sapay kadi, ay iti nakabsat, nga iti panagadal tayo, iti saso na po Diyos. Mangted kada tayo, iti natarnaw, agundaway, iti panagna tayo, iti pamati. Kastamit, Pastor Rolly, yaman ang tigundaway nga, itod mo kinapo Diyos nga panawan, nga kaduanta, dagiti ay iti nakabsat, nga gadal kadagiti sasaw ni Apo Diyos. Bueno, Pastor, kahit kumot iti idanon iti nabara nga kablaw ko, kadagiti amin nga tultuloy nga pangpadpadaan, daytoy nga panagadal iti eskwela sa Batina, ayaten nga absat, adati maten, iti may nga tiyempo, nga gadal tayo, tapno pipinabilag tayo, iti pamati, kat mananay, iti panagdakkel tayo, iti na espirituan. Nagyaman ak, Pastor, marbin iti gundaway manen nga makiadda, ken kay iti daytoy at tiyempo. Iti daytoy gundaway ay ito nakabsat, sagbay tayo nga gadal kadagiti sasaw, ani Apo Diyos, kidawan kayo man kabsat nga magipagkararag kayo kada kami, agdumog tayo, tagkararag tayo. Nayat nga Diyos sa mami anay langitan, itudmi iti dayaw ken ka, iti kinabaknang dagiti sasom, mataraonan kami, iti na espirituan. Kaditi panagadal mi, kadagiti sasom, bigbigan mi, nga iti panakamumi ket nakurang. Nga magyaman kami, ta iti nadyusan nga sirib, ket isu iti mangted, panakaawat kada kami. Agyaman kami, iti panang dagag mo iti kararag mi, tinagan ni po may Jesus. Amen. Pastor, anya ti Paulo na iti adalan tayo, daytoy nga panagadal tayo iti eskwela sa Batina. Ti paulo na kakabsat, iti adalan tayo, iti daytoy nga tiyempo, kunana ket dagiti nasilwan at tao iti Dios. Ket ditoy kakabsat, makita tayo met, ken masarakan iti tulbek, iti panagadal tayo, Pastor, iti daytoy nga gundaway, masarakan iti libro ti Apokalipsis, Kapitulo 7, versikulo 14, kaya't kung abasain kakabsat, ijay verse 14, kunana ditoy, ket kinunak, ken kuana, apok si kaamom, ket isu kinunana kanyak, dagitoy suda dagiti naggapu, iti dakkel arigat, ket binugwanda dagiti pagananay da, ket pinapudaw da ida, iti dara iti kordero. Daytoy nga panawen kakabsat, ipakpaka muna manen kada tayo, nga daytoy nga leksyon, ket irwangan na tayo, ken iyam muna tayo manen, iti maysa, nga maysa kadagiti saludsod, no sinno dagiti nasilwan, nga tattao niya po Dios, ken nagtultuloy, nga idatag na tayo, iti maysa nga saludsod, nga masarakan ijay Apokalipsis, Kapitulo 6, versikulo 7, nga kunana jay si asino ti makabalin nga agtakder, Pastor. So nga ay tayo nakabsata, daytoy yung gundaway ket saritaan na, nga kas, idi na nauding inadal tayo, kitaan teman iti interlude, iti nagbautan, iti may kanum nga silyo, ken iti may kapitong nga silyo. Adda iti kayat niya po Diyos, nga ipamatmat kada tayo. Kada ito'y nga ipamatmat na, nga ipakita, ket kitaan tayo no siya sino, dagiti tattao nga nasilwan. Pastor, ket daytoy ijay Kapitulo 6, versikulo 17, iti Apokalipsis, dito ito nga makita, daytoy ket teksto nga paglagtuan. Di English ko daytoy ket springboard, paglagtuan nga sumreg ijay Kapitulo 7. Ket dito Kapitulo 7, makita tayo ditoy ay ito nakabsat nga anya dagiti tattao, wenno siya sino, Pastor, dagiti tattao nga nasilwan. Ket daytoy
sungbatan na di sa lunsod akas ko lang tatay nga dadjay bersikulo 17. No siya sino iti agtakder. Tapay ito nakabsat no kitkitaan tayo ijay nauding teksto. Iji nga tuna daytoy nga 17 daytoy iti panagparang ni Apo Jesus. Pastor, so kahit kuman nga basahin basit. Takunana ditoy Apokalipsis 6:14 kunana ket ti langit na ilisi akas lamay sa pagbasaan no malukot. Ket isu amin abantay ken puro mayalis da kadagiti disuda. Ket dagiti ari ti daga, dagiti anak ti ari, ken dagiti kokoronel, ken dagiti babaknang, ken dagiti man nakabalin, ken isu amin nga dipen, ken nagwayawaya, naglemengda kadagiti rukrukib, ken kadagiti batbato kadagiti banbantay, ket kinunada kadagiti banbantay, ken kadagiti batbato, agtinag kayo kada kami, ken ilemeng na kami, iti imatang dayjay agtugtugaw ti trono, ken iti pungtot dayjay kordero. 17. Ket dimtengan ti dakkel nga aldaw ti pungtot da, ket siya sinon to ti makabalin nga agtakder. So no kikitan ta ti pastor ay ti nakabsat daytoy ti sarsaritaan na dati panagparang na Apo Jesus. Ket kunana nakita tayo mo dagiti naduma-duma nga klase nga tattao. Anya ti pagkararangan da agkararagda kadagiti bantay kadagiti batbato nga nagda ken tumupak kadakwada. Tasan da kayat dayjay umay akitaan. Isu nga di sa lunsod kunana jay siya sinon to ti makabalin nga ag takder. Kaday di kakabsat iti sa lunsod. Itatan, no kitaan tayo, siya sino ka di pastor dagijay nasiluan nga anak ni Apo Diyos. Dahito ikad masarakan iti Apokalipsis 7, versikulo 2. Akas to iti mabasa kakabsat. Ket nakitak ti sabali nga anghel nga umuli manipod ti liligakan ti init nga dakenkwa na ti selyo ti Dios as ibibiyag. Ket pinukkawan na ti dakkel atimek dagiti upat nga anghel ana ikkan ti pannakabalin amang ranggas ti daga ken iti baybay. Makita to'y pastor iti kinapateg dayjay panakasilyo. Ta sigun ti teksto tayo kitkitaan tayo kabsat nga no kuna tayo nga silyo masapol nga mawatan tayo kabsat dayjay saong siling itakderan na ken sibuluan na dayjay panang tagikwa. Kada tayo ni Apo Jesus. Inton ti maysa nga tao ket masilwan ket nasawen tinagikuan ni Apo Dios. Ken may sapay no tinagikuan na ka, masapol nga protektaran na ka. At dati alad mo tapno saan tayo nga maranggasan, pastor. Daytoy di kung kunan pastor ko daytoy iti kinapateg iti maysa nga tao ket masilwan. Kuhen, pastor. Ay ito nakabsat no nasurot yu jay imbaga ni Pastor Rolly daytoy ket mang pakita nga iti tao ket na nasilwan adda iti nang tagikwa ken kuana. A symbol of ownership. Yeah. Ken hala nga dayjay iti nakabsat no dikit di nasiputan yu di ko na natay daytoy ket na protektaran pa. A symbol of protection. Apay ay din nakabsat ta napateg na daytoy. Adda ti maysa nga manurat pastor nga itinagan na ket ni Mrs. Ellen G. White ket kunana siling nga dayjay pan nakasilyo ket isu daytoy iti settling. No ti Ilocano kumaket daytoy ket isu iti panagnaed. Panagnaed iti kinapudno, iti panunot, ken iti na espirituan. Kaya naur nga sawen, agbalin daytoy nga natalged. Nika, numan na iti nakabsat, saan pulos nga magungun ken maanag. Tapay, nasilwan iti panunot, iti na espirituan na silwan daytoy, anyaman nga sursuro nga sumrek, nga saan nga umiso, nika anuman, saan daytoy nga maapektuan. Well, Pastor. pastor. Ket siya sino dagiti nasilwan nga tattao na Apo Jesus. Tati sa lunsod tatay dijay
siya sino iti makapagtakder. Anya iti mabasa iti Apokalipsis 7, 4, ingana 8. Okay. Inatay kagabsat, nakita tayo, no sino dagijay masilwan, kinapateg ti selyo kagabsat. Kititatta, kitaan tayo no anya ti saritaan, iti libro ti Apokalipsis, Kapitulo 7, versikulo 4, ingana iti 8. Kastoy ti mabasa. Ket nangeg ko ti bilang dagiti namarkaan, sangagasot o patapulo ket upat aribo, dagiti nasilwan kadagiti suamin a kapututan, dagiti anak ti Israel. Verse 5. Iti kapututan ni Juda nasilwan dagiti sangapulo ket dua aribo, iti kapututan ni Ruben sangapulo ket dua aribo, iti kapututan ni Gad sangapulo ket dua aribo, iti kapututan ni Aser sangapulo ket dua aribo, iti kapututan ni Neptali sangapulo ket dua aribo, iti kapututan ni Manases sangapulo ket dua aribo, iti kapututan ni Simeon sangapulo ket dua aribo, iti kapututan ni Levi sangapulo ket dua aribo, iti kapututan ni Sakar sangapulo ket dua aribo. Verse 8. Iti kapututan ni Sabulon sangapulo ket dua aribo, iti kapututan ni Jose sangapulo ket dua aribo, iti kapututan ni Benjamin na silwan dagiti sangapulo ket dua aribo. Ito'y pastor, nasiputak launay nga ni Juan nanggagna, dayjay bilang iti namarkaan. Ket naggapuda dagitoy iti sangapulo ket dua nga tribo iti Israel. Isuda dagiti manong aribo dagitoy. Isuda dagiti 144,000. Daytoy ket nangeg pastor ni Juan. Idi nga aramidan na daytoy. Ket daytoy nga nasilwan kunada ditoy ket naggapuda kadagiti 12 nga tribo. Anya nga diti simbolo na pastor iti 12. Ti simbolo na daytoy kakabsat ket saritaan na dagiti tattao ni Apo Dios. Ken iti pakan-anayan na daytoy sangapu daytoy dagitoy nga bilang kakabsat iti namarkaan isu dagitoy dagijay naglasat iti dakkel nga rigat iti maud-udi nga panawen kakabsat. So ano kitkitan tayo dito nga rodon ay na kabsat, dagitoy nga nasilwan nga 144,000 ken ay na kabsat iti naggapuan da nga 12 daytoy ket isimbuluan na iti tattao iti Dios. Saan la nga dayjay bilang pastor Bilang. nga 144,000 itakderan na daytoy dayjay kabuklan nga tattao ni Apo Dios iti kamodyanan nga tiyempo. So nga dayjay iti pannakawat tayo. Ngayon may nakabstat nalabit ket daytoy iti saludsudyo. Saludsud ni pastor, saludsud kumait. Daytoy kadi 144,000 simbolo kadi wenno literal. Anya ti ko ng pastor. Okay. Daytoy iti ado nga diskusyon no may panggap daytoy 144,000. So masapol nga malawlawagan kakabsat daytoy nga saludsod tapno awan iti panagdudwa kadagiti panpanunot. Umuna kakabsat. Di saludsod ko natin ket no symbolical wenno literal daytoy. Nga kitaan tayo dayjay sangapulo ket dua nga tribo kakabsat ket saanen nga makita itatta pastor. Wan. Oh, saanen nga makita itatta. Ken may sapay no kitaan tayo kakabsat iti tribo iti Huda isu iti naisurat ngay muna. Masarakan dayta ijay libro iti Apokalipsis kapitulo 7 versikulo 5. Ngem dayjay ko madapat ket iti tribo ni Ruben. Wan, tayo ko nga tinaunan ko na. Wan, inauna. Okay. Ken may sapay ni Dan ken ni Ephraim dagiti sangapulo nga tribo kakabsat. Ket na ikatdan ijay libro iti Apokalipsis kapitulo 7. Ket dagito nga dua nga tribo nagbalinda nga naglikod ken nagbalindan nga managdayaw iti didiyusen. Pastor. So ano, kikitaan tayo ito nakabsat, dagiti subag nga manong nga rason, nuapay, nga daytoy 144,000 ket saan nga literal. Wen, pastor. No di ket di, daytoy ket simbolikal. Tapay, no nakita yung ay nakabsat, ken nabueyo,
nanggagyo di imbaga tatay ni Pastor Rolly ay nakabsat iti panawon tatan awanan di 12 nga tribo ken ni Huda iso ti mo na ngem ti muna ko makat ni Ruben ni Dan kini Ephraim daytoy kakabsat ket anya Nagtalikod da, kapu iti, dahil pa nagtalikod da, dagito nga duwa nga tribo, ken nasursuro damutin iti agdayaw kadagiti na dumaduma nga di Diyosan. ken itoy pay kapitulo 7 adda ni Levi kini Jose yan tangay dagitoy ko mata ti tribo iti Levitas ket dagiti papadi ken may sapay ni Jose naalan na iti duwa nga pamindisyon na babaen ti anak na nga ni Ephraim kini Manasi handa ko man nga paset daytoy dayjay ayan iti 12 nga tribo. Oy. Dagitoy suwag mamanuwa iti nakabsat nga rason nuapay nga dagitoy ket saan a literal. No dikit di dagitoy ket simbolikal. Ken may sapay kagabsat, ijay nakita tayo, kuna ni Juan, nanggag ko, kuna na di bilang itatay, iti sa gasot o patapulo nga ribo. Itatatta, kitain tayo kagabsat, adamot dayjay tuktukuyen na, sarsaritaan ti Biblia, nga umariwak, Pastor Right. Marvin. Kaya't masarakan dayto ijay libro ti Apokalipsis, Kapitulo 7, versikulo 9, ken 10. Kaya't ko nga basahin kagabsat. Versikulo 9, kalpasan dagitoy kimitaak, ket adtoy ti umariwek-wek, nga awan ti nakabilang abumilang. Naggapuda kadagiti suami na pagarian, ken tribo, ken ilili, ken pagsasao. Nga agtaktak derday ti sangwanan ti trono, ken ti sangwanan day ti kordero. Nagkawisda kadagiti pagananay apuraw, ket adda palpalma kadagiti imimada. Versikulo 10. Ket agpukpuk kauday ti dakkel at timek akon kunada ti pannakaisalakan nagtaod iti Dios tayo. Kagtugtugaw iti trono ken iti kordero. Nakita ni Juan dayjay umarukwek, Pastor Marvin. So nga, no kitkitan tangor dito Pastor, sigunti na santuan ako suratan, dadya 144,000 na ito nakabsat, daytoy ket nangag. Nangag ni Juan. Ngam di umariwak-wak, nakita na. Takuna na kimitaak, kuna na ito nakabsat. Apay, insigida ka ron, nga mabilang mo dito umariwak-wak. Andiyan nalaglaka nga maramid, mangag mo, nung bilangan. Manggag. Di mangag. So nga, yung 144,000, nangag na, nalagip na nga dagaw. So ngam, idi kumita, nakita natin yung mariwak-wak, hanang mabilangan. Ano bilang? Ngam, ay ito nakabsat, hantay nga pagpanawan di sa ludsod tatay, rugrugi na iti panagadal tayo. Nga, sarsarita na daytoy, siya sino iti makabalin at umakder. Isuda, dagiti, 144,000, ken dagiti, o mariwagwag. Pastor, siya sino da ka di dagitoy o mariwagwag? Sigun iti adal tayo kakabsat. Dagitoy umarukwek, isuda dagitoy dagiti na isang sangayan nga grupo nga tattao niya po Dios nga nagtaod iti dakkel ken nakarong nga rigat Pastor. Daytay iti ladawan na. Ken may sapay isuda dagitoy dayjay na nabalkutan iti kinalinteg ni Apo Dios laksid kadayjay kinamanagbasol da inkawes ni Apo Dios dayjay kinalinteg na Pastor. Ken, daytoy pay, may sapay at nakabsat nga nayon ko jay, ibaga ni Pastor nga Rolly ay nakabsat, daytoy ket isuda pay itinangted pamadayaw, itilinteg, ititinga, iti ulbod, ken saan nga panagserbi iti Dios. Well, Pastor. Kaya nangor kasawon, dagitoy nga mariwakwak ay nakabsat, na isang sangayan, dagitoy nga grupo, dagiti tao, amay salakan. Kaya dagitoy nga grupo nga may salakan ay nakabsat, dagitoy dagiti mabalinda nga agtakder into no umay dayta nga pungtot iti Dios. Pastor, iti may sapay nga sa ludsod, anya nga gapo nuapay nga dagitoy nga tattao. Jay libro iti Apokalipsis, Kapitulo 14, versikulo 1, ipakita na no apay nga dagiti tattao ket nasilwan. Verse 1, kahit kung mabasahin kang absat,
Ket kimitaak, ket adtoy ti kordero ag taktakder iti rabaw ti bantaysyon. Ket naikuyog da ken kuana dagiti sangagasot upat a pulo ket upat a ribo nga addaanda itinagan ti amana anay surat kadagiti mugmuging da. Siputan nyo kakabsat dayjay sao nga kunana addaanda itinagan ken tinagan ni amana anay surat kadagiti mugmuging da. Kahit nasa uwan kakabsat iti panagbiag, panpanunot dagitoy nga nasilwan ket naisentro laeng ken ni Apo Hesus, Pastor Marben. Ken dayjay kabalin ni Kristo adda ken kuada. Awen. Tapay nasilwan na iti nakabsat itimuging da ken itinagan iti ama adda kadagiti panpanunod da ken nangaron nga sawen natalged iti kinapudno nga adda kadakwada. Anya may pastor iti magita. Okay. Ijay verse 4 kabsat iti sumod lang nga kapitulo iti libro ti Apokalipsis. Kunana ditoy dagiti saan anatulawan kadagiti babae tabirhenda dagitoy dagiti sumursurot ti kordero uray adino a papananda dagitoy nasubbutda kadagiti tattao akasla umuna abong bunga amay paay iti Dios ken iti kordero. Kunana ditoy sumursurot da iti dayjay kordero sa dino man iti papananda. Kahit nasawen, agtultung palda, agtultulnog dayaten nga kabsat, no anyaman iti pagayatan da ito nga kordero, wano Diyos kadagiti panagbiag da, Pastor Marben. Anyaman iti pangiturungan na nga rod ay nakabsat, mangted da ito iti gundaway nga sumurot da iti kordero. Ito da iti biag da, gapo iti kinapudno, awan mamain na, gapo tanya, iso iti pagayatan iti kordero. Kaya nanyapay, ay ito nga kapsat, iti masarakan dito, dijay nga kababalin, dagitoy, nga nasilwan. Saritaan na daytoy, iti Apokalipsis 17, versikulo 5. Kastoy iti mabasa kakabsat. Ket idimuging na naisurat ti may sanagan. Palimed, ti Babilonia dakkel, ina dagiti balangkantis, ken dagiti nakarimrimon, dito idaga. Iti may isang kitain tayo pa'y dito'y kakabsat. Dagitoy nga nasilwan nga tattao ni Apo Dios, ipakita na, ken ipakita da iti panagbiagda, nga saanda nga umanamong kadayjay suot ken sulisog ti daytoy nga lubong. Pastor. Kaya nang organisawan na ito nakabsat, ditoy, dagitoy nga nasilong nga tao na Apo Hesus, saanda nga kayat nga suruten iti sursuro iti Babilonia. Bueno, Pastor. Ta daytoy sursuro iti Babilonia, daytoy iti mga lilaw kadikwada. Mangted kadakwada iti saan nga omiso nga panagbiag ken iti pamati ket agbalin nga nagda. Isu nga handa pulos nga suruten daytoy nga pagayatan nga ited iti Babilonia. Anya ba pastor? Sarakan daytoy ijay may kadwa nga Pedro kapitulo 3 versikulo 14. May kadwa Pedro. Pag inyo kakabsat ti Bibliayo ta makipaglukib kayo kada kami ket basahan tayo kakabsat. May kadwa a Pedro kapitulo 3 versikulo 14. Kunana ditoy gapuna ay ayaten yan tangay urayan tayo dagiti banag agawaan tayo tapno masarakan kay kuma asitatal na nga awan ti tulaw ken awan ti pakipilawan nyo iti sangwanan na. So ano kitanta dito pastor ay tayo nakabsat. Dito nga nabasa tatay, ada tatalo nga banag nga laglagipon tayo. Masarakan tayo kuma asitatal na, awan iti tulaw, ken awan pakapilawan tayo iti sangwanan na. Daytoy iti kababalin dagiti tattao nga nasilwan. At abay may sa pastor, masarakan dito jay Apokalipsis 14, versikulo 12. Kastoy ti mabasa kakabsat. Daytoy ti kinaanos dagiti sa santo nga salimit mitanda dagiti bilbilin ti Dios ken ti pamati ken Jesus. Salimit mitan pastor iti naramat na ditoy dagijay bilbilin ni Apo Dios ken ti pamati ken Apo Jesus. Kaya narod nga saritaan kakabsat, nga iti daytoy nga paset, napategla unay nga datayo,
Ket tungpalen tayo, dagiti bilbilin niya po Diyos, ket kagrunaan na, agtulnog tayo, iti pagayatan na, Pastor. Wen, na ito nakabsat. Kadayjay nga panagtulnog tayo ti bilbilin na, saan nga po tap no may salakan tayo. No dikit di, bunga nga naisalakan tayon, ken iso iti panangsungbat tayo. Ken kwa na, dayjay agnanayon nga ayat, nga impakita na kada tayo. Ket daytoy nga, nga rason, Pastor, no kitaan tayo, dagiti mangted kapanunutan, kabayatan ti panang siratay dito nga adal tayo, siya sino nga rod kakabsat, dagiti mabalinto nga tumakder, ket isuda dagiti nasilwan, kadagiti mugmuging da, babaen iti nagan iti ama. Kaya nang nga sawan natin nakabsat, na pundasyon da, na iramot da, dagitoy iti kinapudno. Nika numan, handa pulos nga mabagot, tanay ramod da, kadagiti sasao na pa Isus. Kastamat kada tayo ay nakabsat, agbalin nga natalged, ken natalingan iti pamati tayo, no may ramot tayo nga nananay, iti sasao na pa Isus, ken iti kababalin ni Kristo, isu iti maimaldit kadagiti panunot tayo. Anya pa Pastor, iti may nayon mo. Wen kakabsat, iti naglagipen tayo, iti panagpamati tayo kakabsat. Nga ure pay no aglasat tayo, kadagiti ado, nga pan na kay dadanes, pan na kay rurumen, kananyaman dayta, laglagipen tayo kakabsat, nga kabalinan tayo met, mabalinan tayo iti agtakder, iti daytoy at tiyempog sipod ta ni Apo Isus nga mismo, ketanya, naugasan tayo, kadagiti basbasol tayo, babaen iti napateg nga dara na, ken kang runaan na dagiti kawes tayo masapul nga niya dayjay madalusan tapnuman anay dayjay panagbiag tayo ket madalusan dayta kawes babaen iti dara ni Apo Isus. Pastor Marvin. Kung ito nakabsat, dagitoy dagiti banbanag nuapay anapateg iti pannaka silyo. Tapay ito nakabsat iti pannaka maildit iti kababalin ni Kristo mangted daytoy nga adda iti makingkukwa kada tayo. Ken may kadwa, iyalad na, iti pannakabalin na, tapno iti kasta, nika numan, saan tayo amay siyasi, iti kinapudno. Iti daytoy nga gundaway, ito nakabsat, si Ranteo, daytoy nga panagadal tayo, babaen iti panangidalan, ni Pastor Ruli iti kararag. Kararag tayo, nindaklan nga Dios sa mami nga nailangitan. Kaya't miapo nga ni Kristo kitagtalened kadagiti panagbiag. Amen. Tapnon kastahin tundumteng iti panawen nga sika kitumaykan kitagsubli ka danto apo gundaway mi nga makapagtakder. Ngarod iparupok mo ti santo nga espiritu mo kada kami o Dios. Tagbibiyag kami ni ti maududing aldaw. Ket tulungan na kami apo nga agbiaga na santuan na may tunos ti pagayatan. Giyamang kami apo iti ayat ken parabor mo. Tadagitoy dinawat mi tinapateg-anagan ni Pumesos. Ayatan nga gayam ken kakabsat, maminsan manen, umakada kami, ngayong dayti nga panagpakada, dayti lang nga panagadal, iti adal tayo. Ag sasarak tayo manen, iti maminsan nagundaway, kitsapay kadi, nga iti Diyos, isu iti mangted, iti nananay nga kablaw kada kayo, Diyos tagina kada kayo amin kakabsat. Pastor, thank you very much.